So, habe die Ehre zum neie Let's Play. Und zwar zocke mer diesmal Red Ocean, a Ego-Shooter. Ich hab's noch nie gespielt. Tja, ich weiß nicht, was uns da erwartet. Jetzt mache mer gleich mal ein neues Spiel. Und Schwierigkeitsgrad nemme mer vielleicht einfach mal Mittel, weil man weiß ja nicht, was uns da so erwartet. Und ab geht's. Okay, Sie dürfen mit runterkommen. Aber wenn wir das U-Boot gefunden haben, lassen Sie mich allein. Verstanden, Jack? Das ist mein Boot und meine Ausrüstung. Und ein Hochseetauchgang ist keine Spazierfahrt. Sie haben mich angeheuert, also finden Sie sich damit ab, dass ich auf Ihren Arsch aufpasse. Wenn die Koordinaten stimmen, müsste... Da, das U-Boot. Bleiben Sie am Rumpf, ich bin in 10 Minuten zurück. Verdammt! Hammerson! Verdammt! Ah! Hammerson? Jack! Hammerson! Jack! Sie müssen Bescheid sagen! Er wird Sie... Was ist das? So, da sin mer jetzt. Im U-Boot anscheinend. Wow! Hammerson, melden Sie sich! Verdammt! Und es scheint a relativ großes U-Boot zu sei, weil da kann a Zug herinfahren. Also man sieht schon, uns erwartet jede Menge irrsinniges Zeug. So, was haben wir? Jack, Sie kennen mich nicht und wer ich bin, spielt im Moment auch keine Rolle. Hammerson ist ein Agent der CIA. Irgendetwas ist schiefgegangen und jetzt brauche ich Ihre Hilfe. CIA-Agenten? Wissen Sie was? Ich hole erst Hammerson und dann verschwinden wir von hier. Ich glaube, Sie stellen sich das etwas zu einfach vor. Was? So, mit dem Messer können wir Kissen zerstören. Ah ja. Gut, aber was ist das für ein Messer? Ducken können wir uns auch. Benutzen. Alarmbereitschaft für alle Sektionen. Mein Boot. Verdammt. Und wie soll ich jetzt von hier wegkommen? Es sieht so aus, als wären wir aufeinander angewiesen. Ich werde Ihnen später alles erklären. Finden Sie erst einmal Hammerson. So, wir müssen Henderson finden. Oh, da liegt einer. Hören Sie, ich glaube, Hammerson hat schon bessere Tage gehabt. Schnappen Sie sich seine Waffe. Wir sind in Gefahr. Sicherheitspersonal. Oh, jetzt wird's dramatisch. Da werden wir schon fleißig beschossen. Wir sind in Gefahr. Scheiße. Er wollte mich umbringen. Beruhige dich, Jack. Wenn du tust, was ich sage, bringe ich dich hier raus. Schalt den Alarm ab. Schalt den Alarm ab. Wo ist der Alarm? Da oben. So, Munition. Ah, da drin. Jawohl. Jack, die Typen, mit denen wir es hier zu tun haben, sind skrupellose Killer. Du wirst dir den Weg freischießen müssen, wenn du hier lebend rauskommen willst. Ich melde mich später. Moment. Wo muss ich lang? Na, großartig. Skrupellose Killer. Wir sind aa skrupellos. Geheimnis entdeckt. Was für e Geheimnis? E Medikit hammer gekriegt. Nichts zu berichten. Was zur Hölle? So skrupellos waren die gar net. Laufen tut unsere Figur beschissen. Wo sind wir gekommen? Von da hinten. Unser Messer hammer aa, ja, das brauchen wir eh net. Halt. Da sind wir gekommen. Da müssen wir hin. Kraftfeld wird aus Sicherheitsgründen ausgefahren. Was denn für e Kraftfeld? Es waren noch mehr skrupellose Gangster. Killer, besser gesagt. Was hammer da? Medikit. So, der Zug fahrt schon nimmer mehr auf em Gleis. Sehr skurril, was da abgeht. Was war denn das? Ah ja, war ein langer Zug. So, und jetzt? Da oben, na. Haben wir da Schnellspeicher? Oder wie speichern wir denn? Autosave. So. Sollen wir da oben springen? Sie sind tot. Also, da springen wir net obi. Ah, dann gehen wir halt obi. Gib mir Deckung! Geheimnis entdeckt, ein Medikit. Gib mir Deckung! Bleib stehen! So, Grafik is ja vom Feinsten. Was ist das? Granaten. Und die Effekte sind auch vom Feinsten. Achtung, da hinten! Mist! für Luft? So, die bewegen sich e bissel komisch, die Herren. Do hätt ma ja fast Schwierigkeit schwer mache kenne. Weil bis jetzt sin noch ko große Gefahr. Team Gecko antwortet nicht mehr. Situation bereinigt. Die Station. Oh, jetzt hat mit der MP. Also, la. So, wart einmal, Medikit is schlecht. So, was hammer denn jetzt wieder? Oh, was hammer denn jetzt? Kenne mer do auße? Na. Jetzt planscht mer do drin irgendwo umenanner. So, das is irgendwie so e Schleuse anscheinend. Möglicher Wassereinbruch in Zugangstunnel C16. Das war jetzt eigentlich ganz lustig. Mit der Schwimmerei. Granaten, die kann ma mal ausprobieren. Wie gehen die? Vielleicht auf G. Spektakulär. So, war das alles?